Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Сәләм! Һеҙҙе Сөмбөл апай, Нәйлә һәм Камила сәләмләй. Бу ҡумтасында нимә бар? Тәңкәләр, улар нимә өсөн кәрәк, беләһегеҙме? Төшөрдөрөк эшләү өсөн. Эйе, башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары кейем биҙәү өсөн тәңкәләр ҡулланған. Ысын аҡсалармы? Эйе, элек ысын көмөш аҡсалар ҡулланылған. Көмөш күҙ тиеүҙән һаҡлаусы, энергияны таҙартыусы металл булып тора. Шуға күрә халҡыбыҙ көмөш биҙәүестәр яратҡан. Абу тәңкәләр менән нимә эшләйбеҙ? Хәситә, эшләп бөттөм инде. Ә бына былары тороп ҡалған тәңкәләр. Хәситә? Нимә ул? Бына. Ҡарағыҙ әле. Бер, ике, өс, дүрт, биш, алты, ете, һигеҙ, туғыҙ, ун, ун бер, ун ике, ун өс, ун дүрт, ун биш, ун алты, ун ете, ун һигеҙ, ун туғыҙ, егерме, егерме бер, егерме ике, егерме өс. Улар аҡса булһа Улар ысын аҡса, тик боронғо. Был бит банк. Башҡорт ҡатындарының биҙәүестәре ысынлап та банк хеҙмәтен үтәгән. Бик кәрәк саҡта унан аҡса китеп алғандар. Хат килде. Сәләм. Һаумыһығыҙ! Сәләм! Сәләм бөтәгеҙгә. Минең исемем Самира Әхмәтйәнова, Сибай ҡалаһынан. Хәситә нимә була ул? Хәситә ул ҡатын-ҡыҙҙар таға торған биҙәүес. Уны күлдәк өҫтөнән һул беләк аша үткәреп, ҡултыҡ аҫтына кейгәндәр. Ә ни өсөн ҡултыҡ аҫтына кейгәндәр? Сөнки кешенең йәне ҡултыҡ аҫтынан сығып китә тигән ышаныу булған. Ә Хәситә уның йән һаҡсыһы булып торған. Хәситәгә төрлө тәңкәләр, ҡиммәтле таштар тағылған. Уларҙы буйына рәт итеп теҙгәндәр. Бишәр-алтышар рәтле Хәситәләр айырыуса затлы күренгән. Дуҫтарым, әйҙәгеҙ Хәситә яһаусыларҙың оҫталыҡ дәресенә сәйәхәткә барып киләйек. Ҡыҙыҡлы сәйәхәтегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ә хәҙер йәнһүрәт ваҡыты. Ура! Йәнһүрәт! Ямғыр ташы. Нурбаштан кибеп бара. Ә был икәү ултыра һут һемереп, Янур һеҙҙе һыу һибеүсе итеп ҡуйҙымы? Ҡуйҙы. Ҡуйҙы. Шунан Шул, ямғыр болоты юҡ бит. Әллә ҡайҙа тайған? ҡуйынды, хәл бөттө. Хәл бөттө. Үҙебеҙ кибеп барабыҙ. Табып, ҡыуып алып килегеҙ, ямғыр болотон. Башҡа саҡта ҡамсы һелтеп йөрөргә шәпһегеҙ бит. Болоттарҙың үҙ юлы, Ихнур. Ерҙә йәй ташы бар. Ямғыр яуһын өсөн, йәй ташын һыу менән юыр кәрәк. Тек. Башланды һомай әкиәттәре. Кит бушты. Тотош халыҡ йолаһы. Ышаныу буш булмай ул, Ихнур. Ҡоролоҡ ваҡытында йәй ташын һыу менән юғандар. Туҡтамай ямғыр яуһа, һары май менән майлағандар. Шунан
Таптым! А? Нимә таптың? Ҡайҙа таптың? Башҡортостан, Ғафури, Ерек. Шәп, мин остом улайһа. Нимә алып ҡайтырға? Кемде ҡотҡарырға? Ергә төшөргә тиһәң, ҡып итеп тора. Анау икәүҙе ҡотҡарырға. Минән. Беҙҙә ҡоролоҡ тай менән ҡуйға айырыуса ҡыйын. Ерҙә йәй ташы бар. Ямғыр яуһын өсөн, йәй ташын һыу менән йыуыр кәрәк. Координаттар, капитан. Баласаға. Мин остом. Хәйерле юл. Ипләп йөрө, Янур. Юҡ, ул таш түгел. Йәшмә таштар булар. Уралда күп йәшмә. Их, ниндәй матурҙар. Бер ярсығын ғына алып ҡайтһасы, йөҙөк эшләп бирер инең, Уйнур. Ибет. Йәшмә ныҡ ҡаты таш. Минералдар араһында алмаз ғына унан ҡатыраҡ. Урал йәшмәһе тарихы 100 000 йыл элек башлана. Был ҡаты таштан палеолит осоронда уҡ эш ҡоралдары яһағандар. Археологтар шул осорҙан ҡалған таш эшкәртеү таһаналарын да тапҡан. Башҡортостанда Урал аръяғында 200-дән ашыу йәшмә ятҡылығы бар. Урал йәшмәһе Мәскәү метроһын биҙәй. Парижда, Лувр музейында ла Урал йәшмәһенән экспонаттар ҡуйылған. Атаҡлы академик башҡорт йәшмәһенең матурлығы Александр Ферсманды таң ҡалдырған. Ғалим Илмән минералдар ҡурсаулығы ойошторорға килгән. Урал йәшмәһен вулкан лаваһы ҡатыуҙан меңәр йылдар дауамында барлыҡҡа килгән тип һанаған ул. Йәшмә биҙәүстәр яман көстән һаҡлай тигәндәр. Йәшмәне биҙгәк, ойәнәк, ҡан ауырыуҙарына дауа итеп тә ҡулланғандар. Яугирҙәр һуғыштан иҫән ҡайтыр өсөн ҡылыс һаптарына, торҡа ҡайыштарына йәшмә ҡуйғандар. Йәшмә хужаһына рух ныҡлығы, зиһен үткерлеге бирә тип ышанғандар. Хоп. Сәләм. Нишләйһең ул? Сәләм, йәй ташын майлайым, ямыр тутатыуын һорайым. Туҡта, миңә Нурбустанға ямғыр кәрәк. Мин һыулайым ташты. Юҡ, мин майлайым. Мин һыулайым ташты. Юҡ, мин майлайым. Мин һыулайым. Ҡай ерен һыулайһың? Былай ҙа еүеш, аҙна буйы туҡтамай яуа. Миңә көнө буйы бейә һыуырға, ҡымыҙ бешергә кәрәк. Өшөнөм, юнсыным. Ҡабатлайбыҙ. Ямғыр апай, яу, иген үҫһен тау, тәтәй ҡалаҡ баҙарҙа, майлы бутҡа ҡаҙанда. Ҡуй әле, Ихнур. Ниндәй иген, ниндәй баҙар? Телләшә етмәһә, гөлдәрем һуып бөттө һеҙҙең арҡала. Ҡабатлайбыҙ. Ямғыр апай, яу, иген үҫһен тау. Ямғыр апай, яу, иген үҫһен тау. Ямғыр апай, яу, иген үҫһен тау.
Хөрмәтле ата-әсәләр, милли асылыбыз онытылмаһын өсөн балаларыбызды шундай матур әйберҙәр, ҡул эштәре менән таныштырайыҡ. Бигерәк матур бит, әйеме? Әйе. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Минең йөрәк бәгырем, ғәзизем ул бер генәм, ҡыуанысым, шатлығым